Parlamentu Nasionál ohin hahú halo semináriu kona-ba perspetiva revizaun ba Konstituisaun RDTL ne'ebé hala'o iha salaun Ministériu Finansas. Prezidente Parlamentu Nasionál Maria Fernanda Lay maka halo abertura ba semináriu ba perspetiva revizaun ba Konstituisaun RDTL ne'e ho oradór importante sira maka mai husi akadémika, jurista no mós sira seluk tan. Tanba ne'e tuirmai ita akompaña semináriu ne'e ne'ebé hala'o iha salaun Ministériu Finansas Dili. Bem, ohin, se Bacelar Gouveia mós hatete iha artigu ida Konstituisaun katak tinan 5 liu bele halo nia temi. Konstituisaun halo iha 2002, mas i depois iha sá tinan ida mak ne'e husu para atu halo revizaun. Ne'e mak é muito, como é que dizer, ita tau nia limite iha Konstituisaun, mas ita-nia kapasidade de implementasaun para halo revizaun presiza tempu, hanesan ohin ha'u-nia intervensaun ha'u hatete, ho reflesaun hodi haree. Ne'ebé ha'u hanoin katak revizaun ba Konstituisaun ho rejimentu do Parlamentu konsta ona iha ami-nia planu estratéjiku. Simplesmente tinan ida-ne'e mak iha posibilidade para ami hodi bele hala'o depois do orsamentu. Ne'e posibilidade ida. Razaun sira seluk-seluk, ohin ha'u-nia intervensaun mós klaru tebetebes, katak la'ós CNRT mesak, nein partidu ida mesak mak bele halo. É preciso um consenso com uma maioria. Mas ohin mós intervenientes sira ou oradores sira hatete katak maioria ne'e de'it labele. Tenke iha entendimentu, uma consolidação iha intereses ita-nia povu ninian, ne'ebé ami hanesan deputadus reprezenta. Ida-ne'e mak ha'u entende husi intervenções do keynote speaker sira. Prezidente Parlamentu, ita-boot hanesan Prezidente Parlamentu, oinsá atu bele hetan konsensu husi partidu sira iha Parlamentu Nasionál nune'e bele akontese revizaun ba Konstituisaun RDTL? Bem, ha'u hanoin labele ida tuur-tuur, tenke rona parte hotu, mas nia limite tenke iha ka. Hanesan ohin keynote speaker rua hatete, Doutora Lúcia ho Doutor Vasconcelos, Bacelar Vasconcelos, hatete katak labele ita halo revizaun ba buat hotu. Maibé iha parte ne'ebé ke provoka elastisidade na interpretasaun. Ha'u mós iha ha'u-nia opiniaun, ha'u haree ba ne'e. Tanba sá, hanesan ita loke caixa de Pandora, buat hotu, em vez de di'ak liu, sai aat liu. Ida-ne'e mak ita tenke halo ho kuidadu, ho rigór, ho hotu-hotu nia hanoin ba nasaun, ba povu ida-ne'e. Labele partidu ida-idak dada ba nia an. Tá bem? Hanesan reprezentante povu ne'ebé asume mós mandatu kleur ona iha Parlamentu. Mais ou menus tuir ita-boot nia haree artigu ida ne'ebé mak presiza atu halo revizaun. Bainhira hanesan reprezentante. Orsida iha perguntas, ita-boot sira bele foti rasik ne'e tanba ha'u iha uma lista de perguntas ke ha'u sei hala'o. Mas i depois ita-boot sira foti ne'ebá, husu klarifikasaun kazu ha'u la ko'alia klaru, tá bem? Ha'u la identifika porque vários artigos balu ha'u bele komplementa ho oradores sira, mas iha balu prátika ami-nian iha Parlamentu rasik. Ha'u la'ós jurista, mas ha'u tenta deteta a fraca interpretasaun ne'ebé fó ba ami dada malu hanesan ohin Doutora Lúcia. Por exemplo, iha artigu 115, se ha'u la sala, hatete iha ne'ebá. Espera, eu tenho aqui as notas. Para ha'u fokus sini. Iha artigu 115, katak Primeiru-Ministru bainhira husu nia demisaun, ou nia hakiduk, iha prezidente tenke ko'alia buat ruma to. Mas iha oitavu governu lae, ita bá halo fali koligasaun ida ke fora do normal. Ida-ne'e mak sai komplikadu uitoan, a má interpretasaun. Pois a não tomada de posse ba membros do governo ne'ebé Primeiru-Ministru hato'o ninia para kompeténsia ne'e Primeiru-Ministru nian. Mas prezidente kahur tiha la fó tomada de posse ho razaun ke até agora ita seidauk hatene loloos. Ne'e mak iha konfuzoens balu, limites la iha para ida labele hadau kompeténsia ida seluk nian. Prezidente, husi rezultadu semináriu ne'e, saida mak Parlamentu atu halo nune'e bele aselera katak iha ita-boot nia mandatu ne'e bele halo duni revizaun? Well, ha'u la kaer ba ha'u-nia mandatu, ha'u-nia mandatu sei remata 2028. Hela tinan ida resin de'it ka tinan rua, bem dizer, porque depois, kuandu ita tama iha eleisoens, buat sira-ne'e ita susar uitoan. Maibé ha'u iha ajenda ha'u-nian rasik, esta não é única. Rejimentu tanba kompeténsia parlamentu ninian, ne'ebé ami bele halo ba ami. Maibé Konstituisaun tenke engloba komponentes da sosiedade. Liuliu akadémikus, ohin ha'u-nia intervensaun. Akadémikus sira mak devia, juristas bons, tenke haree saida, i depois konvoka enkontru ho deputadu sira, porque deputadu sira mak vota iha parlamentu, para ha'u labele vota ba buat ida ke ha'u la komprende, ida-ne'e mak la loos, ok? Ha'u simu konvite hosi Parlamentu atu ko'alia kona-ba revizaun da Konstituisaun. Prontu, ha'u mai ho perspetiva ida katak Konstituisaun ne'e bele revee. Tanba nia rasik kria normas iha artigu 154 ou 155, iha ninia norma rasik katak liu ona tinan 6 bele halo revizaun ba Konstituisaun. Ke loloos ita halo tiha ona. Segundu, ho ha'u-nia rezumu katak Konstituisaun ida agora ne'e avansadu liu. Avansadu liu, primeiru, por ezemplu, iha modelu de governu, de organizasaun do poder polítiku. Entaun, ha'u hanoin katak presiza revizaun ne'e haree ba ida-ne'e. Oinsá mak ita bele haree took se semiprezidensialista ne'e funsiona ka la funsiona. I esperiénsia 24 anos ladún funsiona. Entaun, presiza ita ba prezidensialista ne'ebé mak bele haktuir ba ita-nia kultura. Ha'u defende rejime prezidensialista ida, mas tuir lisan no kultura Timor ninian. Ou ho karakterístikas timorenses. Ukun ne'e tenke ho karakterístika Timor, atu garante estabilidade, atu garante koezaun, atu garante dezenvolvimentu ne'ebé mak ekilibradu. Portantu, ha'u hanoin katak revizaun konstitusionál ne'e bele. Tanba sá? Ita kuandu halo proklamasaun iha 75, ita iha primeira Konstituisaun ke prevalese durante baze de apoiu, durante rezisténsia, hafoin iha 2002, Asembleia Konstituinte la uza. La uza i mós la deside dehan la uza. Husik namlele uza de'it, maka normas balu hanesan 28 Novembru, loron proklamasaun, bandeira nasionál ho inu nasionál. Mas la haree ba sira seluk. Entaun ne'e mak ita bolu ida ruptura. Entaun ita-nia tradisaun ne'e katak Konstituisaun ne'e la'ós dogma. Ita mak halo, ita bele muda, ita bele altera, ita bele halo emenda, ita bele mós revee. Entaun, ha'u defende katak depois de 24 anos, to'o ona momentu atu timoroan tomak tuur hamutuk dehan katak hatuur Konstituisaun ne'ebé mak responde ba espetativa povu ninian. Konstituisaun ne'ebé bele sai instrumentu baze, lei baze atu dudu prosesu dezenvolvimentu, atu liberta povu. Entaun presiza halo revizaun da Konstituisaun. Karik tuir ita-boot nia haree artigu ida ne'ebé maka tempu ona atu halo revizaun ba Konstituisaun RDTL ne'e rasik? Iha artigus lubuk ida mak ita bele halo revizaun. Ohin ha'u ko'alia ne'e por partes de'it. Por ezemplu, parte 2, organizasaun do poder polítiku. Ita book ida-ne'e, ita revee, ita hakarak ida-ne'ebé. Se ita konsensu, ita hakarak dehan prezidensialista mak di'ak liu, ita bá ho prezidensialista. Tanba ita agora ne'e semiprezidensialista i kuaze parlamentár. Mas ita akompaña katak durante tinan barak ne'e mosu sempre disputas loos ka lae. Hamosu impase loos ka lae. Ita halo diskusaun barak liu. Entaun ita haree took se ita bele ajusta ita-nia pensamentu, ita-nia vizaun. Reflete 24 anos, verifika, reverifika, hodi hakat ba oin para hatuur Konstituisaun ne'ebé tuir karakterístikas Timor nian. Ita tenke foti valores ita-nia sosiedade nian mak halo Konstituisaun. Tanba ohin ha'u dehan, Konstituisaun ne'e espellu sosiedade ita nian. La leno sosiedade nian rasik. Tenke leno ba ninia valores, nia prinsípius. Maka ita organiza fahe malu ukun ne'e halo nusá atu garante estabilidade governativa. Presiza. Segundu, iha kapítulu ne'ebé ko'alia kona-ba, parte 3, ko'alia kona-ba ekonomia. Ita presiza modelu ekonomia ne'ebé mak responde ba ita-nia sosiedade, ita-nia lisan, ita-nia kultura. Loos ka lae? Nune'e mós, por ezemplu, artigu iha parte 1, prinsípius fundamentais. Ida mak artigu 2, 4, oinsá mak ita haree took se Estadu valoriza, konsidera uzus, kostume no normas direitu kostumeiru, oinsá mak transforma ne'e, transporta sai baze konstitusionál ida. Tanba ita dehan fali Desde ke la kontradís. Entaun bele mós ita-nia interpretasaun ne'e subjetivu. Ida ne'ebé mak kontradís, ida ne'ebé mak la kontradís. Loos ka lae? Entaun depende ona ba kultura polítika partidu sira ne'ebé mak povu fó fiar. Depois kona-ba língua. Loos ka lae? Ita iha língua ofisiál agora rua, Tetun i Portugés. Ita mós iha língua de traballu ne'e Bahasa no Inglés. Língua traballu ne'e língua ne'ebé ema uza atu servisu, ema uza atu hanorin, ema uza atu eskola, buat hotu-hotu. Agora oinsá, ita haree took. Língua be ofisiál ida ne'ebé? Ita hakarak língua ofisiál ne'e ida ka, ita hakarak hira? Ou língua terseiru ita tau halo nusá? Sira-ne'e hotu presiza halo diskusaun para haree took se revizaun konstitusionál hamosu konstituisaun ne'ebé mak lalehan povu ninian duni. Reflete valores da rezisténsia, projeta prosesu dezenvolvimentu atu liberta povu maubere. Ha'u agradese ba oportunidade ne'e, ha'u hanoin katak tempu ida oportunu tebes, timoroan sira komesa hanoin, komesa reflete ba situasaun atuál iha ita-nia rain, liuliu kona-ba halo nusá mak implementa ita-nia Konstituisaun, valores, prinsípius ne'ebé konsagradu Konstituisaun, ho esperiénsia ne'ebé mak ita liu ona iha kotuk, iha susesivus governus, komesa husi governu sira kotuk ba mai to'o governu ida-ne'e, iha problemas barak mak mosu, iha mós interpretasaun Konstituisaun. Portantu, buat sira ne'ebé ke normál ita ultrapasa. Entaun, ha'u hanoin dehan katak agora komu Parlamentu inisia primeiru debate, primeira diskusaun kona-ba hanoin, tau hamutuk hanoin sira atu revee Konstituisaun. I ha'u hetan biban atu mai mós partisipa. Ha'u hakarak uza oportunidade ida-ne'e atu foka de'it mais ou menus ba buat rua ka tolu ne'ebé mak ha'u hanoin katak presiza duni klarifika. Se ita lakohi ko'alia revizaun, la presiza revizaun, mas ita klarifika situasaun sira ne'ebé ke akontese ona iha kotuk, mas depois la iha solusaun. Ita husik de'it, husik de'it, husik de'it, mai governu ida kontinua, mai parlamentu ida kontinua, ne'ebé asuntu ida ha'u ko'alia foufoun, ida ne'ebé mak hanoin ita deputadu sira karik hanoin atu duni halo revizaun ba Konstituisaun tenke ko'alia, maka poderes prezidente ninian ba formasaun do governu, Parlamentu Nasionál iha knaar balu, liuliu kona-ba justisa, parte justisa ninian, i depois ita haree mós kona-ba ita-nia justisa tradisionál, ne'ebé ita-nia Konstituisaun hakerek hela, mas depois nunka la'o ba oin. Ita tenke ho kuidadu trata asuntu ida-ne'e, maibé asuntu ida-ne'e, ne'e bele duni, bele tenke trata duni tanba na realidade, ita la hakarak ka lakohi, prátika ne'e la'o hela. Estadu husik la'o nafatin, ne'e. Tribunais sira mós aseita. Só ke la iha, seidauk iha lei ida para halo nusá mak atu regula parte ida-ne'e. Kona-ba podér polítiku, ha'u hanoin katak sistema semi-prezidensialista ne'e, sistema ida ne'ebé ha'u defende katak ba ita-nia rain, ita, por enkuantu ita tenke mantein. Ho razaun de'it katak sistema ida ne'ebé bele iha ekilíbriu ida, bele iha check and balance, bele iha, dehan karik iha kontrapezus, ne'ebé prezidente halo saida, parlamentu halo saida, governu halo saida, i tribunais sira halo saida. Portantu, ne'e ha'u-nia opiniaun pesoál, mas depende ba iha deputadu sira. Agora, kestaun ne'ebé ha'u foka liu ba tribunais sira tanba ha'u haree la iha koerénsia, la iha koerénsia iha aplikasaun artigu balu iha Konstituisaun. Por ezemplu, ohin ha'u ko'alia konkretu katak parte Tribunál de Rekursu, Tribunál Supremu, Tribunál Rekursu ne'ebé mak aas liu iha ita-nia rain. Ita karik haree ba ita-nia esperiénsia, iha prezidente Tribunál Rekursu lubuk ida mak liu tiha ona. Iha prezidente ida, Parlamentu ratifika. Tanba tuir Konstituisaun, Parlamentu hatete dehan katak asume knaar hanesan Supremu Tribunál, prezidente nomeia, husi juízes sira ne'ebé mak halo parte Tribunál Rekursu, i depois Parlamentu ratifika sira-nia nomeasaun ne'ebé prezidente halo. Maibé iha fali prezidente tribunál ida fali, Parlamentu rejeita, lakohi halo ratifikasaun. Portantu, ha'u hanoin ambiguidade, ha'u hanoin, ha'u bolu dehan katak zonas cinzentas, zona malahuk, ne'ebé atu bá ne'ebé, atu bá ne'ebé, orsida la klaru. Entaun, ha'u hanoin, ho oportunidade ba debate, ba primeiru debate ida-ne'e, ha'u hanoin katak hodi pontus balu atu reflete hamutuk ho deputadu sira, importánsia atu klarifika asuntus importantes balu ne'ebé mak iha ita-nia Konstituisaun. Kona-ba formasaun governu, por ezemplu, kona-ba disolusaun governu, por ezemplu, ita asiste iha 2000, 2007, kuandu kuartu governu mosu, segundu partidu mais votadu mak forma tiha koligasaun. Primeiru partidu ida ne'ebé hetan votus barak liu, nia la forma governu. Mas tanba mós nia mós la konsege hetan maioria parlamentár ida. Ne'e, husi fali mai governu tuirmai, iha governu, sétimu governu. Ita iha prezidente fó tomada de posse ba primeiru-ministru ida ne'ebé nomeia governu ida ne'ebé la iha apoiu parlamentár. Entaun, ita iha dalan klaran, governu minoria ne'e labele aprova ninia programa, labele sá tan nia orsamentu. I depois Konstituisaun mós klaru katak, se ba dala ida mak la aprovadu, governu bele fila ba aprezenta tan ba dala rua nia orsamentu. A partir de ne'ebá, governu monu. Maibé, segunda vez, la fila ba. I altura ne'ebá, ita-nia prezidente atuál daudaun, nia mós ministru de Estado dos Negócios Estrangeiros, ne'e, buat sira-ne'e hotu. Portantu, kestaun sira ne'ebé ita tenke diskute. Por ezemplu, iha oitavu governu, ita iha koligasaun ida, ida ne'ebé maka ba eleisaun hamutuk hetan maioria ida. Hetan maioria ida sira forma governu. Iha dalan klaran, depois maioria ne'e hakarak atu troka primeiru-ministru. Mas sira la halo ho dalan ida be troka primeiru-ministru ne'e. Sira halo de'it ho dalan ida fali politikamente, la aprova de'it orsamentu ne'ebé maka primeiru-ministru altura ne'ebá hato'o, Taur Matan Ruak, Taur Matan Ruak. Entaun, prezidente Taur Matan Ruak altura ne'ebá husu ba, hato'o ba prezidente pedidu demisaun. Katak nia hakarak husik ona nia knaar hanesan primeiru-ministru. Maibé prezidente Lú-Olo ikus mai la hatán atu hapara primeiru-ministru iha altura ne'e Taur Matan Ruak, mas prezidente da Repúblika Lú-Olo halo tiha konfigurasaun ketak ida ne'ebé ho tan apoiu Fretilin nian iha parlamentu, ho partidu sira balu iha parlamentu, sira forma maioria ida para kontinua governasaun ne'e to'o remata. Portantu, entaun, situasaun sira tenke klarifika, porque ita labele kontinua moris hanesan ne'e. Tanba ne'e mak agora ne'e oportunidade di'ak ida para atu halo reflesaun, i importante liu maka deputadu sira, polítiku sira tenke hetan konsensu ida alargadu. Aspetu seluk ida maka ha'u hanoin katak Konstituisaun tenke haree katak ita iha ona esperiénsia barak, ita haree governus barbarak. Ministrus de'it barak para mate. Vise-ministrus de'it barak para mate. Sekretáriu de'it barak para mate. Ita la hatene ita atu. I depois nomeasaun barak ne'e, ne'e la'ós haree ona ba halo nu'usá mak atu hala'o governasaun ida ho efetivu, ho efikás, atu responde ba komunidade ninia, ita-nia povu nia nesesidades, mas haree liu ba interese polítiku, negosiasaun entre partidus polítikus sira atu asegura maioria ida. Entaun, sira tau membrus do governu, sira tama ba iha governu atu asegura ida-ne'e de'it. Ha'u hanoin katak povu mós tenke, ita tenke komesa hahú debate sira-ne'e, tanba ha'u hanoin ida-ne'e ita tenke hadi'a duni. I aspetu seluk ida mak kona-ba tribunais ohin ha'u ko'alia ona. Ha'u hanoin ita tenke duni halo esforsu atu hadi'a esperiénsia sira ne'ebé mak la di'ak hotu, ita labele kontinua ba oin. Entaun, ha'u hanoin parlamentu, membrus parlamentu sira, favór ida sira mós tenke reflete i halo nafatin diskusaun, buka took tempu halo nu'usá para atu haree tempu oportunu ida ba halo revizaun ba ita-nia Konstituisaun. Entaun, lei sira-ne'e daudaun la kondiz ho ita-nia situasaun reál ne'ebé akontese? La'ós lei hotu, ne'e ka? Lei balu, Konstituisaun artigu balu ne'ebé mak iha, maibé ida-idak halo nia interpretasaun. Entaun, iha oportunidade para parlamentu atu tau loloos ohin. Por ezemplu, ohin dehan ne'e, se ó-nia governu ida aprezenta ninia primeiru-ministru, prezidente kuandu nomeia primeiru-ministru ida, ou forma governu ida, tenke iha garantia estabilidade polítika. Tenke iha asegura maioria parlamentár para depois governu labele monu dalan klaran. Se monu dalan klaran, ita tenke ba eleisaun antesipada, pode ser seluk fali tan. Portantu, kestaun sira hanesan ne'e. I depois, aspetu seluk ida mak, bainhira primeiru-ministru husu nia, hatama nia pedidu rezignasaun, prezidente tenke hatama ida-ne'e. Agora, labele iha fali marjen ida ne'ebé malahuk para depois prezidente bele asegura kontinuidade, mezmu ke ho razaun balu, mas ha'u hanoin demokratikamente ida-ne'e ita labele simu. Entaun, ohin ha'u ko'alia kona-ba partidu ne'ebé hetan votus barak liu, nia iha direitu atu forma governu. Agora governu ida monu tiha dalan klaran, governu sira mak ne'ebé mai, ita bolu governu ai-tonka ne'e. Mai tonka tiha de'it, mas agora sira atu ba implementa programa partidu ida ne'ebé. Partidu ida manán eleisaun ne'e ka, partidu ida ne'ebé mak lakon eleisaun. Portantu, ne'e kestaun polítikas ne'ebé mak liga ho implementasaun ita-nia Konstituisaun, ne'ebé ha'u hanoin tempu ona para ita-nia distintus deputadus sira atu halo reflesaun i foti desizaun klaru ba ida-ne'e ho konsensu. Sira tenke hetan konsensu iha ne'ebá. Lae, tinan 55 mós, Governu ida troka, tinan 5 de'it sai tiha, governu ida mai sobu tiha buat hotu, troka fali, governu ida mai sobu, entaun povu mak susar. Ita atu dezenvolve ita-nia rain halo nu'usá se la iha estabilidade governativa ida ne'ebé ida-idak halo konforme nia hakarak, depende ba nia sira-nia gostu de'it. Ida ne'ebé maka apetese halo tuir ida-ne'e. Nune'e povu prejudikadu, ita-nia rain prejudikadu. Ita gasta osan barak tebes. Maibé depois ita haree ba buat hotu-hotu hanesan la fó benefísiu ba ita-nia povu. Portantu, ha'u hanoin tempu ona para polítiku sira liuliu atu halo reflesaun kona-ba situasaun ida-ne'e. Uluk nanain, ha'u kongratula Parlamentu Nasionál ne'ebé iha ona inisiativa atu hala'o semináriu ida-ne'e, objetivu semináriu revizaun ba Konstituisaun da Repúblika nian, ne'e pasu ida ne'ebé fundamentál, importante. Sira mós iha korajen atu bele realiza ne'e tanba iha tiha ona planu estratéjiku Parlamentu Nasionál nian ne'ebé to'o ona nia tempu ha'u hanoin, timoroan sira hotu, ita hotu hakarak iha mudansa, iha transformasaun ida, liuliu iha parte lei ka judisiáriu nian, atu nune'e bele lei ne'e, formulasaun lei sira-ne'e reflete kona-ba karakterístika timoroan nian, reflete kona-ba kontestu sosiokulturál no polítika rai ida-ne'e nian, no atu ninia ezisténsia ne'e hodi defende timoroan hanesan sidadaun legál iha rai ida-ne'e. Ita haree ohin oradór na'in-tolu ne'ebé aprezentasaun mesak furak loos. Hahú kedas husi doutór Avelino Coelho, toka asuntu importante balun. Depois profesór doutór José Bachelard de Vasconcelos, nia ko'alia husi ninia parte hanesan ida ne'ebé mós xefia ba ekipa ida hodi halo anotasaun ba Konstituisaun ne'e rasik. No mós husi doutora Lucia Lobato ne'e, ne'ebé aprezenta nia to the point, toka asuntu balu ne'ebé importante. Agora iha parte ida-ne'e maka ha'u hanoin, sujestaun sira-ne'e, proposta sira ne'ebé sira na'in-tolu hato'o ne'e, kabe ba la'ós ba deputadu sira, maibé to'o ba ita hotu timoroan sira atu reflete hamutuk. Para wainhira revizaun ne'e akontese, bele reflete buat saida maka timoroan hotu-hotu ninia dezeju ka ninia hakarak atu bele lei ida ne'ebé prodús ne'e, Konstituisaun ida ne'ebé, ida-ne'e ne'e sai duni fonte ida atu gia moris nasaun ida naran Repúblika Demokrátika Timor-Leste ne'e. Tribunal de Recurso assumiria as suas funções, como resulta no disposto do número 2 do artigo 160, campo em que a tensão entre texto